Mamangayda ina kairak khunba nupa amagi masak matau yamna phajabi machanupi amakhak lerami. Machanupi si mapung marai phare mayom makai panba yaba matam oire. Matam asida mapa asina khalli aigi chanupi si mayom makai panba yare. Kanagumba matik chaba mi hek laklabadi hekta thajarake. Matungda ikui kuidana hek yengbada ina kairak khunba manba chung phiral charaba nupa amakhak thungladuna ina khunba nupa aduda machanupi du nijerami. Maduda ina khunba nupa aduna machanupi dubu pirani haina thajaba pirami. Adubu machanupi leisabi adunadi mapana thajariba nupa du sukpam hek pamlamde. Nupa du da mahakna hek yengba matamda nupa du gi maramda hek khanjiluba matamda mathamoida akiba ama poklammi. Asumna haina singnaraba matungda numit kharani leiraga bor oigadoriba nupa adu laklaga leisabi aduda hairami. Nahak aiga haina singnare adubu nangdi aigi yumda leifamsi khangbu oina nongmata laktene. Leisabi duna khumi o nahaki yumdi aidi kadaidano haiba khangde. Bor oigadoriba aduna haire aigi yumdi mangda uriba asukpa mongsong asigi mayai waidani. Leisabi duna umang asidadi lambi su amata leiba ude haina hairami. Matamduda bor oigadoriba nupaduna khumi lakliba nomaijing numisida ai atithi kharasu baton tawkhre. Numisida aigi yumda lakpiro. Nahakna lambi du khangnaba ut pareng chairaga thanamge. Asumna nomaijing numit oraklabada leisabi du umang adu tamna khongsa lakhi. Leisabi du chatkadoriba mafamdu yamna hainadaba phawrammi. Aduna mahakna hawai mangal apopa mayam ama puraga chatlammi. Umangdugi changphamda ut pareng chairibadugi matung inaduna asum laklammi. Aduga mahakna asum lakpada lambida mahakna purakliba hawai mangal apopadu lambida chairaga lai. Hawai du chairaga ut tariba lambi adomda asum lakpana umangdugi mayaiwai yorakle. Mafam aduda hek yengbada akiba pokpa yum amakhak lerami. Mafamdu yorokpa matamda numitsu takhre. Leisabi du yumdugi manungda changlai. Adubu manungda kanamata leramde. Yumdugi manungda kana leiribagi haina koirei leiduna yenglinge matam asida khonjel amakhak tarakhi. He leisabi hankro nang hallo. Nangna changlakliba mafamsi mihat pasingi mi chaba singi leifamni. Leisabi duna yankhaluba matamda ure. Tariba khonjel du yalaga leiriba pon adugi manungda yauriba uchek adugini. Uchek tuna amuksu laura He leisabi hallo nahak hallo mafamsi mihat pagi leifamni. Adudagi di leisabi du atopa ka amada amuk changi. Mathang ka singdu yengi. Adubu kanamata di leiba ude. Mamay thangda yumdugi lenungi ka aduda changla Mafamduda ahal oirabi hanubi amakhak leirami. Leisabi duna hanubi aduda hangi. Ibok, mafamsida aige luhongnaba haina khiba nupadu leibra. Hanubi duna khumi. Oh, nupi macha, nang mafamsida karigi lakpano. Mafamsi mihatpagi leifamne. Yengo, aibu makhoina achauba ketali asida ising lolhalibase. Makhoina nangbu soidanamak hatkrani. Aduga machet kaklaga thonglaga chakrani do. Makhoidi migi sadong chaba kangbuni. Matungda hanubi aduna leisabi dubu chinglaga puki. Aduga una saba achauba yu hapadaram amagi marumda lolhalle. Aduga hairi. Tuminna adum layuko makhol thokanu. Numidang thengjilakpa matamda makhoi loina tumnakraba matamda ibani chenkrasi. Aisu matang chaba tanja yenglaga leiraklibani. Aina ahal oibasida aibudi hapidre. Thabak sohanduna thamlibasini. Asumna nupidu lolhalle ngayhak leragadi mihatpasingdu halakle. Makhoina masak matau phajarabi nupi amakhak pharaga purai. Aduga punsilaga thammi. Mihatpasingdu machu kayagi yu thakduna amuk leikhi. Thaurina puliba nupi aduna law khonglibasingdu thoina tarude. Asumna yu thakpa loiraga nupidugi mafi maroldu loinamak segairaga lauthoi. Aduga table mathakta nupidu thammi. Saksu ningthirabi nupidu khudakta thauraba thang amana kaktuna hatkre. Machet kaklaga thum chaisinduna thamkre. Yugi daram adugi marumda lotlaga leiribi leisabi adudi madu loinamak udragasu makholdu taba matamda aduki matik pakatlammi.
ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯀꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯡꯖꯪꯗꯨꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯐꯨꯅ ꯀꯛꯊꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯁꯤꯕ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨ ꯗꯔꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯕꯥꯛꯇ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯦꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯈꯥꯡꯖꯩ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯛꯄ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯨ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨ ꯗꯔꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯦ ꯁꯤ ꯆꯥꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯣ ꯊꯅꯝꯃꯣ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯒ ꯑꯉꯥꯟꯕꯗ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯐꯝꯊꯅꯔꯛꯈꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯛꯅꯕ ꯌꯨꯗ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯤꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯀꯤꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯂꯝꯕ ꯎꯠꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯨꯝꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯪꯒꯜ ꯑꯄꯣꯞꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯣꯜ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯧꯔꯝꯂꯦ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯋꯥꯏ ꯍꯧꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯃꯪꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯕꯣꯔ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯀꯌా ꯇꯤꯜꯂꯔꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗꯨ ꯍꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯕꯣꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯩꯅꯥꯗꯨ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯣꯔ ꯀꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯩꯗ ꯕꯣꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯈꯤꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ ꯀꯩꯅꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯪꯈꯤ ꯃꯪꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯨꯡꯂꯨꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯍꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯂꯩꯅꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯑꯩꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯣꯔꯗꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨ ꯗꯔꯝ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯣꯠꯍꯜꯂꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯗꯥꯀꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪꯅ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯄꯗ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯁꯤꯕ ꯑꯀꯛꯄ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯁꯤꯕ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯨ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯗꯥꯀꯨ ꯃꯤ ꯆꯥꯕ ꯕꯣꯔꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯉꯥꯡꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯨꯞꯅ ꯍꯧꯅꯔꯒ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯕꯣꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯆꯩꯔꯪꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯛꯅ ꯁꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯎꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩꯒꯥꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯕꯨ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥ ꯕꯦꯅꯥꯎꯅ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ
lupa kunda piyuba lambida barap yunba la'ahuwe barap leiruge benauna khumla e nungsirani kaina hari nine hek tawraga paisa sel na sel leitra kansida yingdre changkhru jalo imungda tombi madom saki wadu tavada karisu hairamdana imungda changduna mage kaada tumina changkhi aduga phamungda tumina phamlaga matomta hangjai aisibu ima ipa leitaba machara karino engonda makhoina thina nganglibasibo ai lerambana nakhoi loina warabani indom chagi matengsu karimata pangba ngamde aisibu hingbada karibu kanarige ithanta sikibana phare asi hairaga phamungda hipthai ngaihaki matungda tombi haugatlaga amuk yumdagi thokhi aduga laikagi mamanabi chairang hoida lai chairangdu makhoigi sumang matonda hauriba hainau pambiduda chaisang ama pairaga hainau dubu chaina kallaga heklammi tombi lakpa uba matamda chairangna hairaklammi tombi hainau si hekpa loibaga noida puraga lakke torambane nang laklabanina aikhoido ina charasi tombina amo hair adudi ai imungdagi thang lauthokige chairangna khumi ai haise chamthoklamge ado imungda tapna chango akhoi ba chau tumhobani tombina amo hair is kolik loina lankhairamge ba khangni asumna makhoi ani haidu chaba loiraga charang paibi yenglusi haina laikai gi pukhri achauba amada lai aduga pukhri mapaldu da phamlaga manakta tariba nung khullaga pukhri da langlangduna sanari aduga pukhri mapal adu da hauriba napi dusu pat thatlaga makhoi ani nungai ba wari kaya sanari sairangna tombi da yengduna yamna nungai tana hairi tombi nangsu no indom chana yamna thina phui aisu akhoi ba chauna yamna thina phuine aduna akhoi ni yum thadoklaga kadaidano machar khasira tombi na khumi adudi akhoi ani di yum thadoklaga chaladi kadaida kari charaga hingduiba sairangna khumi umangda chalaga lerabadi akhoi ani yamna nungai ni umangda phangba haichani tumbasu umathakta tumgani adu oiradi akhoi ani kanana phuni kanana chaini tombi su chairangi wadu taba matamda yamna haraujai mahakna amuk tapna hairi phare adudi akhoi ani umangda kari nimita chasige chairangna khumla ngasi numit manga taruk ni leraga lona charkhasi tanja sida tombina atiyada makhut thilaga hairi as umangda lerabadi akhoi ani mag thiraklabadi nongma natraga nongmadi soidana phangkiba yai aduna amathakki leisilasida phajabalam amakhak lei hai aduda oina leiningebu sairangna amuk khumla is akhoi ani di aduda kamaina chatoino leisil mathaktabu tombina amuk akhoi ani isorda haijarase isorna akhoi ani bu leisil mathakta chalhanba soidana ngamgani sairangsu tombina hariba wadu yaraduna makhoi animak khu leitana phamlaga makhut animak lonaraga mamit ishilaga lining thok sorarenbu khurumjai makhoi anibu leichil mathakta leiriba lam aduda pubiyo haijai asumna numit khudingi pukhri achauba asigi manakta laklaga lining thok sorarenda khurumjarami asumna thakai amadi haukhre nongmadi tombigi mamangda saudaba khonjel amakhak laktuna hairami madudi thanil numitta makhoigi yumgi awang thangbada leiriba sing aduda lau singkhong aduda chumthang makhong taramgani maduda tariba chumthang aduda kakhalau aduga chumthang adugi maton yaurabada leisil gilam miluthel hariba lamdam adu soidanamak leramgani asi hairamlaga khonjeldu tumina leikhre nongalabada tombina mahaki manglangi warol pumba sairangda loinamak tamlammi sairanga tombiga haujikti thanil numitta chingaduda chalasi chumthang makhong thirusi haina warepnare thanil hayengni haibagi numit adugi numidangda chak ising chathoknaraga sairang amadi tombi mayumdagi chanaba khara phi amada chetna yomlaga thoraktuna sing aduda makhoi ani lona kana khanghandana laklammi sing adugi chingkhong yorabada mafam chaba ama yenglaga makhoi animak pothare nongalabada numitki masek mangala yiba matamda sairang amadi tombi mitkap thorakhi makhoi animak mitkap hek thorakpadagi makhoina tawriba mathausi mitkup khudingi sumthang makhong taraklabra haina
नुमितना मयुम चंख्रबा फाउबा कोइथि थिबनी अदुबु चुमथांग मखोंदी लारेदना अतियादा चुमथांग अमत्तगी ममी फाउबा तारखिदे मतवसिता मखोय अनिमक मथ्वाई यामना वाजरमी अदुबु अहिंग नोंया यौरबदा अरंगबा मंगाल कयागा लोइनना मखोय अनिगी मिटमांगदा चुमथांग मखोंग अमखक तारकले सेरंग अमदि तोंबी चुमथांग मखोंग अदुबु उबा मतमदा वादी अमत्ता ngangadana mitka yengnei aduga chinbal anida momon nokladuna chumthang makhong aduda chensilli chumthang makhong du yorabada chumthang gi makhong du siri thak thak naiduna phajakhraba machu kayana chumthang adugi siri oiri chumthang adugi siri aduda cherang amadi tombi makhut samnaraga siri amadagi ani dagi ahum asumna lepa leita kakhalakpana haujikti miluthel yorakle makhoi ani na miluthel yorabada chumthang adusu mangkhre makhoi ani gi manakta leichil kaya amasu pairi leichil marak aduda sairang amadi tombi yamna haraungna lepa leita lakpana saukhraba thong amakhak laptakna leiribadu urami thong asigi manakta achauba khaw ama yalaga makhwang kolabi hanubi amakhak sattuna leiribadu urami makhoi ani na asum lepa leita lakpana hanubi asigi manak yoksilakle matamasida hanubi asinasu sairang amadi tombi bu ure hanubi asina sairang amadi tombi gi manak nakna changsilaklaga hairi isu nupi ani nakhoi ani bu chana thakna baga yoroklabadi abok ta khita piuba abok aram khorang mana khangba yamna ware maduda sairang na magi phiom do thoklaga makhoina chakhibagi lemhouba sengna khaktuna yomsinkhiba chana badu hanubi du da pijarami hanubi duna chana badu chaba loirabada makhuttu khaw manungda humjillaga phachakraba lik amakhak lauthoroklaga tombi da pirami aduga makha tana haire lik adu nakhoi ani gi manungda nakokta hoksinba amana oyo lik adu siba midu miluthela sigi maharani oigani wa adu tabada cherang amadi tombi yamna harau jarami tombi na lik adubu hana hoksinba matamdadi makokta lik adubu hoksinba chalamde adudagidi cherang da amuk lik tu pirai cherang na lik asibu huksin badadi irai lai na mangak sam yongna huksin khre hanubi na makha ta na amuk hairi haujikti thong asigi manungda nakhoi animak chango adubu karigumba nakhoi anina lik adubu lokthokpaga nakhoi animak awaba khudong thiba nangani lik asi nasada loinariba makhai nakhoi awaba haibadu masak khangloi sairanga tombiga na yamna haraungna hanubi du ki makhong sokna kharumjaram laga thong aduda changlai makhoi anina thong asibu hek kansilakpada ure mani ngaktana thallaba langlaba chawkhraba konung ama konung asi asuki matik mit thakningai oina phajai adubu mafam asida kanagomba amata leibagi mami taramde makhoi ani lepa leitana asum lakpana konung asigi sanathong yoraktuna konung asigi mingsel gumna langlaba leimai asida makhongdu hek thangjiluba matamdadi konung manungdagi phingok setpa mi mayam ama thoraklaga chairang amadi tombida kurumlammi aduga makhoi khara amana dolai puthoroktuna makhoi animakpu dolaida tonghanduna konung manungda pusinki aduga phajaraba manam nungsiraba lei kaya amana leitenglaba ka amagi manungda pusilaktuna leigi leiteng kaya na siamlaba thamung aduda thamlamlaga mayamdu ka adudagi thoknakhre tawriba matawasida chairanga tombigadi haraubagi pankhai leikidre ngaihaki matungda tombi amadi chairang konung asigi akoibada yenglusi hainaduna phamung adudagi makhong hek thangdorakpaga ikhang thanghodana phingau setpa nupa anikhak changlaktuna maharani oiriba chairangda khurumlaga karigidamakta laimaida khongna sokpono haina hanglai chairangna khumi aikhoi konung asigi akoiba pumbasi yengluge tobani nupa amana maduda khumlai maharani madugidamaktadi maharani na karigidamak wana khona chatluni madugidamak dolai kokjarage asi haraduna nupa aniduna khubak ahumla khuba matamda dolai puraga makhoi khara changlakhe dolai aduda nupa aniduna tombi amadi chairangbu dolai aduda thangatle aduga dolai du makhoi kharana thanglaga chairang amadi tombi bu konung adugi akoiba phajaraba mafam kaya amasu yanghalammi asumna yenglingai sida makhoi ani aram khorangba kaya phaurakhi chairangna nupa anidubu yengladuna asumna hairi akhoi ani aram khorangba phaure aduna chanaba khita piyuba nupa aniduna khubak homna khuba matamda nupi ani khakna chanaba mathel lokoi kaya puraktuna
ꯆꯩꯔꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯩꯔꯪꯅ ꯆꯥꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯐꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯟꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ 4ꯅꯤ ꯁꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯦꯡꯖꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡ ꯑꯣꯠꯄ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯗꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯗꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯈꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯩꯔꯪꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛꯇꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯊꯗꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯂꯩꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠ 4ꯅꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯗꯥꯏꯅꯦ?" ꯆꯩꯔꯪꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯋꯥꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯟꯕꯤꯌꯨ." ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯤꯆꯩ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕꯅꯤ." ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯆꯩ ꯐꯪꯕꯒꯦꯅꯦ? ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯨꯝꯃꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯕꯨ ꯀꯧꯕꯒꯦ?" ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯆꯩꯔꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯖꯔꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯩꯔꯪ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯥꯆꯧꯅ ꯐꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯕ ꯆꯩꯕ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯨꯝꯈꯤꯗꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯩꯔꯪꯒꯤ ꯃꯆꯧꯁꯨ ꯆꯩꯔꯪ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯇꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯃꯁꯤ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯩꯔꯪ ꯀꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯣ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯂꯩꯌꯨ꯫ 8ꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯈꯥꯏꯅꯔꯒꯅꯤ." ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯩꯔꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯈꯥꯏꯅꯔꯦ꯫ ಮಿತ್ಕುಪ್ ಅಸಿದದಿ ಸನಾಗಿ ನುಂಗ್ ಅದುದಗಿ ಹನುಬಿ ಅದು ಥೊರಕ್ತುನ ಹನುಬಿ ಅದುನ ಚೈರಂಗಿ ಲಿಕ್ ಅದುಬು ಲೌಥೋಕ್ಲಗ ಮಾಗೆ ಖಾವುದ ಹಾಪ್ಚಿನ್ಖಿ ಅದುಗ ಅಸುಮ್ನ ಹಾಯಿರ'i ವಖಲ್ ಖನ್ಬ ngamdaba ತಾಯ್ಬಂಗಿ ಚꯠನಬಿದಗಿ ನಾಂಥೋಕ್ಪ ಪಾಂಬ ಮಿ ಖುದಿಂಮಕ್ ಅೈನ ಪರಾ ತಂಬಿಗನಿ।